Lero pa Nyasa VoiceBox, a Francis Kaula akulankhula kuti yayi, ndale zomamangana mwachisawawa mopanda pake ndi ndale zokuti sizipindulira wina aliyense, ndale zongoononga misonkho, komanso phindu lake Amalawi ambiri, makamaka akumudzi, samaona kuti kodi kumangana kumene kuku iwowo kukuwapindulira chani. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti a Francis Kaula atibweretsera zotani, ndipo akamaliza, chonde Amalawi, muyike maganizo anu ndi comment section below kuti zimene akunena Francis Kaulazi inuyo mukuziona bwanji? Mutiuza pano pa Nyasa VoiceBox. Mwaswera bwanji Amalawi azanga kanthawi kano kakumasana? Ine dzina langa ndi lomwe lija, Francis Kaula, amene ndimachokera ku Zomba. Uthenga umene ndangofuna kubwera nawo panopo pa nthawi ino ndiwoti ndiziwise makamaka akuluakulu amene muli ku chipani cha Malawi Congress Party, kapena ndinene kuti mu membala wina aliyense amene ali wa Malawi Congress Party. Sindikuwuzira mayeso kuti kapena mupite ku chipani chakuti kapena mupite ku chipani ichi, ayi. Choti mudziwe nchonena kuti chonchi, ndakamba izi chifukwa chonena kuti ndadziwa kuti anthu amene ali ku chipani cha Malawi Congress Party ndi Amalawi, amene ali ku UDF ndi Amalawi, amene ali ku DPP ndi Amalawi, komanso azisogoleri onse azipanizo ndi Amalawi. Tsopano ndi zinthu zokhumudwitsa zoti mene ikugwirira ntchito polisi kumakhala ngati si Amalawi, mene mabungwe ena amene akugwirira ntchito kumakhala ngati si Amalawi. Izi timafuna kuti Amalawi kukhala kugwirana m'manja, kuti khani nkhani zonenerana maboza zimenezo zichepe, nkhani zomakhozerana ziwembu zimenezonso zichepe, chifukwa munthu amene mukukhozera chiwembu ndi Mmalawi. Anthu oyankhulirapo pa zochitika muziko sizinayambe nthawi ino pa ulamuliro wa Chakwera, ayi, zinayamba kalekale nthawi imene panali a Dr Banda, panali achina Unandi Banda, achina Kamulepo Kalu, anthu kumamvera pa Channel Africa, koma kunalibe zosakanasakana ngati imene zikuchitira pakali pano. Chifukwa apanso tinene chilungamo kuti Congress imene ilipo lero, MCP ya lero, yaposera MCP yoyamba. Inde, anthu amaponyedwa kung'ona, anthu amamangidwa nyakula, makadi analipo, koma pali zina zimene zinali zokomeranso Amalawi. Ndipo ngati pali munthu mmodzi amene anazavomereza poyera kuti ineyo ndaluza chisankho, ndiye Dr Kamuzu Banda. Izi za Dr Kamuzu Banda anavomereza amuluzi atawina. Komanso ngati pali munthu mmodzi amene ali wofunira dziko litendere, tilankhule pano, ndi Peter Mutharika, achipani cha DPP. Achipani cha DPP akanakhala anthu atopola pa nthawi imene chisankho zinalengezedwa kuti awina, ndikubwera kuti iyayi, sanawine, chisankho voti iponyedwenso kawiri, achipani cha DPP sanatukumuke, sanapange makani ena aliyonse. Voti ina inaponyedwa, anapezeka kuti a Peter Mutharika aluza, sanapange mavuvu, sanapangenso zinthu zina zoti o, tiyeni timangeni wakuti, tiyeni, aa, kunangokhala anthu kuvomereza kuti basi, zachitika zachitika. Chifukwa tinene pa chilungamo kuti boma limene lilipoli linatengeratu, linawiniratu mademo, ndipo linawiniratu ziwawa mopanda kubisapo apa. Ndipo ngati panali ma history, anthu akati azikamba maiko enawo ndikumakhala kuti anthu akuyika madeti kapena kumakhala zofanizira zimene zachitika dziko, tikananena kuti MCP imene ikulamulira panoyi inatenga dziko lija mulanda mwankhono, mwa upandu, chifukwa kumene kunali kulanda mwa upandu, kulanda mwa upandu. Ndiye izi ndikulankhula zimene zifukwa chani? Voti imene ikubwera, sitifuna kuti pazakhale zipolowe, sitifuna kuti pazakhale zokangana. Chipani chimene chiti chiluze chizangovomereza poyera. Malawi tu ndi dziko limene limayikidwa pamapo kuti ndi dziko la mtendere, koma lero zokhumudwisa kumangopezeka kuti oyayi, akusakidwa athanyiwa, oyayi, akusakidwa abakili Muluzi, oyayi, aboni Kalindo akusakidwa, oyayi. Zinthu zimene zili zinthu zosakomera anthu, si democracy imene ikafunidwa. Anthu azikhala ndi ufulu kulankhula zinthu zakukhosi, amipingo azikhala, azibusa azikhala ndi ufulu. Kulankhulapo zinthu zimene zili zoyenerera. Ndiponso tu tinene izi, nthawi imene anthu akamenyera ufulu, pa nthawiyo amipingo ndi amene anayimaponso kuti ayi, zinthu izi zanyanya mwakuti mwakuti. So pano boma limene lilipo padakali pano, zaka zomwezi 4 zimene zalamulidwazi, koma kukupezeka kuti kuopsezana, kumangana, oyayi, kumangosemerana zinyawu zazi. Taonapo ife ta anthu, ataonani anthu amene ena mukuamanga, apita ku polisi kukamakhala ndi mabelo thumba, ndi anthu oti sanayeneredwe kuti azipangidwa zimene, ndi anthu ofunidwa za ulemu. Mayi Patricia Kaliati ndi munthu wopasidwa ulemu wake amene uja, Taonani lero kumangova aya alaito Mangochi, oya iye ati athanyiwa akusakidwa, oya iye aboni Kalindo katimu. Zimenezi zokungononga misonkho ya Malawi, sizikupindulira Malawi wina aliyense, chifukwa olotu mutitamva kunena kuti anthu amangidwa okwana anthu 20, muziwe kuti munthu Malawi wosauka wakumuzi sizikupindulira zimenezo, sizikumupindulira. Koma malo mwache ndikuwuzeni, tsopano mungopangisa anthu amene mukuamangawo kuti azitchukabe, azikerakerabe, akutchukabe. Tsopano ndiziwise izi anthu, mamemba onse a Malawi Congress Party, mundimvere pamenepopo, fani kuwuzeni izi. Pali zinyama ziwiri, ma insect kapena nene choncho, zinyama ziwiri, nyama zimene tizilombo timene tito, tizilombo sikanyama koma nene kuti tizilombo iti. Pali nkhunguni imene amayitcha sikizi, ndiye pali sabwe. Sabwe imakhala mu chovala cha munthu ndikumamuluma munthu uja. Khala kukwera minibasi, kumayenda nayo sabwe ija. Munthu uja khala kupita mtawuni, sabwe nayo ili mtawuni momwemo. Pamene nkhunguni imakhala nyumba, imapita ndikukamuluma munthu. Nde muone kuti pamenepo chinyama chochenjera ndi chiti? Chinyama chochenjera ndi sikizi kapena nene kuti nkhunguni, chifukwa imati ikaluma munthu imathawira pa khoma, kungoluma ndikuthawa ndikukakhala pa khoma ngati apo. Ndiye pali sabwe. Sabwe ndi chinyama chimodzi chimene chili chopepera, chifukwa chimati chikaluma chimakhala pasi muchovalacho momwemo. Chayiwalira kunena kuti sabwe imayiwalira kunena kuti munthu yazamwalira, ndiye amayamba kudwala munthu uja ndikumavala zovala zomwe zija. Pamene akudwala, sabwe ili momwemo. Tsoka ndilo ndiye ndikumwalira munthu uja, wamwalira, anthu tiyeni tikavekeni munthu, azathu achikhristu, tiyeni tikavekeni munthu izovala zache tikamuyike kumanda. Akuyikidwa zovala zomweja, sabwe ili muti? Ili momwemo. Zotsatira zache, sabwe imakakwiridwa nawo limodzi kumanda, kukafera zinthu za aini ache. Munthu womwalira anali munthu amene ukamumwa iwe magazi, koma kupezeka kuti pokakwiridwa kukakwiridwa limodzi, sabwe imakwiridwa limodzi ndi munthu, kusonyeza kuti sabwe ndi chinthu chimodzi chimene chili chopepera. Nkhunguni ndi chinthu chimodzi chimene chili chochinja, chifukwa chimati chikaluma ndikupita pakhoma ngati apo. Lero ndikufuna ndikuwuzeni anthu amene muli Malawi Congress Party, musakhala ngati sabwe. Zoti Malawi Congress Party ikazamatitimira, ikazamafa kutha, inunso muzafere nayo limodzi. Mukoma mukhangati ngati sikizi, mukhangati ngati nkhunguni. Pamene zafika pachokani, pitani kayimeni pakhoma, chifukwa mukakayima pakhoma, akamakakwiridwa anthuwo, akamaka nthawi ikafika, akamakaluza, akaluze okha, ziyasalire. Malawi itu muli ndi ufulu kupita ku chipani. Sindikuwuzira kuti mpite ku chipani chayi, koma amene pafikira sindingamuuze munthu kuti lero choka ku chipani chako upite ku Congress. Ndikamuuze munthu wa UTM kuti ayiayi, chipani choti chitithandize ndi Congress o chipani, ndikamutenge munthu ku UDF, ndikamutenge munthu ku chipani cha majesu pano cha PP kuti pita ku Congress, ndekuti munthuyo ndikumpitisa zoti akakwiridwe nawo limodzi, chifukwa zonse nkhanza zonse zikuchitikazi muziwe kuti zizakhala ndi mapeto. Chenjezo kwa asilikali: ngati pali gulu limene limasapotedwa kapena gulu limene lingapasidwe ulemu ndi Malawi Police Service. Musagwirisidwe ntchito ndi azipani. Ntchito yanu inu munalumbira kuti muzateteza ufulu wa dziko la Malawi. Ndiye ngati mukuti muzateteza ufulu wa dziko la Malawi, musakakamizidwe wina kukuwuzani kuti okangwira ni tanyo, ompitani mukansake Boni Kalindo. Izafika nthawi zinthu zimasintha, zinthu zimasintha. Mbalametu ingakwere mwamba, imazatera, anthu ndikuiona kuti aa, kodi mbalame ja mapiko ache anali awa? Madolo aleroto amazakhala makape amawa. Ndiye inu ntchito yanu munganangokhala panyito. Osusa boma akapangise sonkhano, kaperekeni chitetezo. Amene ati ndi aolamula pakali pano, amene ali a MCP, akupangisa sonkhano, kaperekeni chitetezo, koma musagwirisidwe ntchito. Ndi zinthu zokhumudwitsa kwambiri kuti Malawi azikhala pa mapu onena kuti Malawi ndi dziko limene lili la nkhanza, chifukwa pafikatu Malawi. Ndikuwuzeni kuti olo mayiko ena, olo South Africa, mukamuone wa polisi wa mu South Africa amene amagwirira ntchito ndi wa polisi wa Malawi imene amagwirira ntchito, kusiyana kwakukulu kobasi, kusiyana kwakukulu, chifukwa tumwina kusaya pang'onong'ono kuti mayiko ena awaso tizangopempha kuti, ah, koma please, munthu kumeneko mukamugamula kuti akhale kundende, kwabwino kaidi yache wazikaupangira ku Malawi, chifukwa ku Malawi tukulibe kuti ndi prison. Sono pafikira munthu wakumuzi akukhala ngati kaidi amene watengedwanso kupita kundende, kaidiso kungokhala zonse zofanana. Ndiye pempho langa ndoti musa mamemba a Malawi Congress Party musakha ngati sabwe, muzakwiridwa nayo limodzi, muzakwiridwa nayo limodzi. Aboni Kalindotu satekeseka, alipe akupanga zawo. Antanyiwa alipe akupanga zawo. Wabakili Muluzi alipe akupanga. Onse makomredi amene akulankhulirapo pa anthu a Malawi akupanga zawo, sakulimbana ndi munthu. Ndipo iwo sanaimepo ma audio awo tikamamvera, sanatukanepo munthu kuti o iweyo emukuti Amalankhulira Amalawi osauka, chifukwa iyonso ali gulu limodzi la Malawiyo. Ndi Malawi, anabadwira Malawi momwemo anthu amenewo, ndipo sangapitenso dziko. Amenewo ndi Amalawi. Ndiye mawu angawa, amene mungoti ku Malawi Congress Party kakakaka, muzandivomereza. Sizamanyazi tu, olo utakhala nduna, olo utakhala kuti uli ndi udindo wanji, ndikungosiya kunena kuti akuluakulu, lero basi ndasiya. Anthu osasangane azipani zinawo palibe angakanene kuti kuno usabwere, sizingatheke, chifukwa anthu otu ndi akusunga mawu a democracy. Democracy imanenera kuti munthu aliyense atha kusiya chipanicho ndi kupita ku chipani china, koma ngakhale zili choncho, sitingamuuze kuti iwe choka uku upite ku Malawi Congress Party. Ayi, ayi. Ndiye ngati mukufuna kuti mukhale sabwe, kuti chipanichi chikazamamwalira muzakwiridwe nawo limodzi, pangani, pangani zimenezo, muchite zimenezo, chifukwa tazitengeni kuti mukamaende convoy ya president ikamaende ingokuwidwa, kumangokuwidwa. Azibusa akati alalikire, angulalikira za inu, zakuipa kwa Malawi Congress Party. Zinthu zamanyazi, zosapasa ulemu. Malawi democracy imene ikafuna anthu si imene yomangomangana kuti tizingomva kuti o ati wakuti akusakidwa, o wakuti wamangidwa, e wakuti wamangidwa. Ayi, ndalama zimenezozo izafika nthawi imene mukupangira pologalamu yomakamangira anthu, mukuononga misonkho ya anthu yoti mugule mankhwala, yoti mwagulire likuni phala azikadya. Izafika nthawi ndalama zimenezozo kuti muzayankhe mayankho. Mayi athu, mayi Inspector General wa Polisi, chonde, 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 chonde. Ndipo ngati pama munthu amene timaganizira ife kuti amamva chisoni, nde ndi zimayi, chifukwa munthu wina aliyense amene ali pa dziko lapansi anabadwa kuchokera, anadudikira pa dziko kuchokera mwa mzimayi. Nde si chinthu choona kuti zimayi azikatuma anthu anyamata ache kuti, "Oh, pitani kagwireni wakuti," munthu ndikumakazunzika. Ganizirani unakubala kaye, chinthu choyamba, mayi. Ziko ndi mawu amenewa ndikuti zikomo kwambiri. Tizalemekeza Malawi, tizalemekeza democracy, koma mopanda kunyozana, mopanda kutukwana munthu. Chimene tingofuna ife ndichoti amene mukukakamira ku Malawi Congress Party, musakha ngati sabwe, koma mukhale ngati sikizi, kapena ndinene kuti nkhunguni. Muna mwaluma kokwanira, thawirani pakhoma mukayime, musakwiyidwe nawo limodzi. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri.